Guys, kembali lagi mancing desa guys. Guys, sekarang udah di Danau Sunter sama Om Ias mancing liar. Panas banget guys ini guys. Panasnya par. Udah lempar pakai tekek cucuran menggunakan lumut, biasanya belum ada. Lumayan gede. Kan saya itu kan saya yang modal tadi. Lama lagi nih. Jari lah. Kelamaan lah. Serokan, Papa dapat babon. Sarman dapat ya. Babon kayak tadi. Di waktu lah. Model. Enggak lah. Mantap. Ada yang mati. Astagfirullah. Gimana nih mantap? Ikan apa ini? Ikan apa ini?